De Coronavirus huet och an der Gemeng Kielen verschidde Verännerunge mat sech bruecht. Säit e puer Wochen heescht et doheem bleiwen. Mir wore mat der Kamera ënnerwee fir ze kucken, wéi d'Stëmmung an der Gemeng ass an konnten dobäi feststellen, dass déi eng oder aner och an dëse schwierigen Zäiten immens kreativ ginn. Verschidde Leit maache vun hirem Balcon, hirer Fënster oder vun hirer Hausdier aus Musek oder sangen zesummen. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. Partout autour de nous, il y a des signes d'espoir dans les regards, dans leurs écrits, clament dans la nuit, tout se fasse, même leurs traces. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs la force de nos rêves, nos espoirs en forme de graffiti. On écrit sur les murs pour que l'amour se lève un beau jour sur le monde endormi. Vill Leit profitéieren natierlech och vun deem gudde Wieder, fir ze lafen, spadséieren oder mat dem Vëlo ze fueren. An och Baueren musse kucken, dass trotz dem Covid 19 hir Aarbechten wéi gewinnt viru ginn. Et ass vital fir d'Populatioun, datt déi landwirtschaftlech Betriber d'Chaîne vun der Produktioun vun de Liewensmëttel oprecht erhalen. Op der Weed gesäit een ëmmer méi Mëllechkéi, mee och méi jonk Béischten, déi sech fir d'éischt mol no dem Wanter am Stall un dat neit Ëmfeld gewinne mussen. Dëst Joer war et zu Nouspelt um Ouschterweekend ongewinnt roueg. Duerch déi besonnesch Ëmstänn huet missten, an dat fir d'éischt Kéier an der Geschicht, d'Nouspelter Éimaischen ofgesot ginn. Ee Joer ouni Nouspelter Péckvillercher kann ee sech awer schwéier virstellen. Dofir haten déi Nouspelter decidéiert, eng virtuell Éimaischen ze maachen. An deem Kontext hunn si de ganze Weekend iwwer kleng Videoen a Messagen online gesat an déi 4 Péckvillercher vum Joer goufen an engem Online-Shop zum Verkaf ugebueden. Ob gro, giel, gréng oder blo Poubellen, d'Offallkollekte goufen an dëser schwiereger Zäit trotz der Kris wéi gewinnt vum SICA assuréiert. Schonn ab 5 Auer moies waren si um Tour. Am Regiebetrib vun der Gemeng Kielen waren déi néideg Servicer am Déngscht, esou wéi hei zu Keespelt bei der Fréijorsbotz. Den ATP aus der Kielener Aktivitéitszon huet an deene leschte Wochen hiren Bitzatelier e bëssen ëmstrukturéiert. Duerch e Spendenopruff hunn si Lastiker, Kottengs a Wattstoff gesammelt an och hei ginn säit deene leschte Woche mat vill Léift Masken gebitzt. Jo, mir sinn dann hei an der Sportshal zu Kielen, wou an dësen Deeg déi Pingpongsdëscher hei eng ganz aner Bestëmmung hunn. Hei gëtt elo net Dëschtennis drop gespillt, mä hei gëtt agepaakt, monter agepaakt, fir d'Masken ze verdeelen un eis Bierger. Iwwer 6.000 Leit wunne jo bei eis an der Gemeng an do kritt da jiddwereen och, esou wéi dat dann bestëmmt ass, 5 Masken jiddwereen. A ganz vill Leit waren op dësem fréie Méindegmueren am Asaz. Ganz vill vun hinne sinn der aus der Maison Relais, eist Personal, wat sech direkt bereet erkläert huet, dës Apak-Aktioun ze man. Anne Diderich, ganz kuerz, erklär eis just, wéi et elo richteg fonctionnéiert. Hei sinn elo schrecklech vill Masken, dat sinn elo 5 Masken pro Awunner. Wéi ginn déi verdeelt an opgedeelt? Ma deen een, deen deelt als éischt mol se op 5 op, deen anere mécht se an Tuten an dann mécht een d'Tuten zou. An dat nämmlecht hu mer och mat den Enveloppë gemaach. Ok, dat heescht hei si pro Tut dann 5 Masken dran. U sech ass dat fir all Bierger dann esou eng Tut. An dann hu mer natierlech an den an de Stéit x Leit wunnen an da steet pro Enveloppe steet nach eng Etikett drop, wéi vill Leit dass do wunnen. An da wëssen eis Jongen aus dem Regiebetrib, déi ausdeelen och, wéi vill Masken oder wéi vill Enveloppe mussen op eng Adress kommen. Genau esou ass et. Ok, super, ech hat séier verstan, dat ass jo da gutt, dat klappt och. Ech wëll och soen, dass eis Leit aus dem Regiebetrib déi Distributioun maachen, esou dass mer dervun ausginn, an ech sinn iwwerzeegt, dass dat klappt, dass dann nach haut d'Masken alleguerte bei de Leit dobausse sinn, mat der Recommandatioun, sech, wa se dann dobausse wëllen ophalen, dass se déi Masken dann och sollen undinn. Dofir sinn se dann och do, grad esou wéi mir hei sëtzen. Mir kréien elo kee Schéinheetspräis, mee dat kritt an dësen Deeg souwisou keen. Mee et ass einfach wichteg, dass mer eis nach eng Zäitchen dorunner halen an dann hoffe mer natierlech, dass mer et geschwënn gepackt hunn. De SICA Recycling Center ass zanter e Méinden den 20 Abrëll erëm op. Natierlech gëllen hei verschidde Reegelen a Sécherheetsmesuren, déi mer Iech och bieden, wannechgelift ze respektéieren. Dëst fannt der op www.kielen.lu oder op www.sica.lu. Dee selwechten Dag huet d'Liewen op eise Schantjeen an der Gemeng Kielen erëm ugefaangen. Esou wéi hei am Regiebetrib, wou ugefaange gouf, d'Dall iwwert dem Rez-de-chaussée ze géissen. Den 23 Abrëll wor d'Luxembourg Pipe Band op Visitt am CITA Pëtschebierchen zu Kielen. Um Parking virun der Dier hunn si e flotte klenge Concert ginn.